Apha uEsau uniwe kodwa ukoniwa kwakhe akumniki mandla okuvumela umsindo uchime ingcinga namandla okuzalana kwakhe nomninawo wakhe. Ulikhuphile elithi iyezimini yesijwili kwelikhaya mhlangamini kwahlangana mna kwakunye naye uyakubi. Lo mini umhlaba uyakuze ufunxa igazi lakhe ngoba ndakuze ndimbulale. Kuyacaca umphulaphula kokuba asinguye ngoku othethayo, nalo mnqweno awuthethayo uphuma kumandla omsindo, kuba umsindo uhlala usithi woniwe. Ngoko ke unelungelo lokwenza unothanda ngoba woniwe, kanti ngelo thuba mphulaphuli umsindo uyakwayelisela kusiziba ongena kuphuncuka kuso. Ewe bana kwethu kunjalo, elikhaya liphantse. Ewe bana kwethu ukubona into ebelingathandiyo ukuyibona, kuqhawuke imbeleko, ujinge abantwana bedlala ngenxa yomsindo. Acinga uEsau okokuba ufanelekile mphulaphuli noba sele woniwe kodwa ulumkela umsindo. Uhlala usithi kuwe woniwe, ufanele ukuyenza lento ngoba bakonile. Kunjalo nje umele ukuba nomsindo onjengalo kuba bakonile. Mphulaphuli ulumkele umsindo kuba injongo yawo kukuphola ukutyhalele kwisiziba ongenakwazi ukuphuncuka kuso. Ewe bantu kwethu kunjalo nangoku siwabonile amakhaya anezidima izolo, namhlanje aqhekeke amancikane engenakukholwa nangumtshayelo ngenxa yokokuba aqhekezwa ngumsindo. Ewe bantu kwethu siyabona umsindo uthe tshalala kweli lizwe loMzantsi Afrika, kwindawo zonke apho kukhona abantu. Uyawuphawula okokuba ngumsindo lona. Uthi sele umntu umnyathele ecikichaneni kancikane ngempazamo usuku vutha umsindo ongummangaliso, kuba apha kuthi ngaphakathi sihleli nayo lemisindo. Kodwa ukhangele uwoluse umsindo wakho, kuba amadoda amaninzi namantokazi, ndithetha nje nawe, aqhabele ngenqindi ezintolongweni. Xa wabuza okokuba kwenzeke ntoni na, asuka athi inene ngumsindo. Mphulaphuli ulumkele umsindo. Ukuba uEsau uthe uyabona ke umnina wam yezi mini okokuba kwelikhaya kube kwisijwili ngoba inene ikrele lam lakuhlangana naye ukuze umhlaba umunca igazi lakhe. Mphulaphuli ulumkele umsindo. Uyayiqhutha ingqondo namehlo okubona ungomso. Namhlanje abantu abasengxakini ngenxa yomsindo, inene bamane ukuthi akwaba, yaye izinto ozenze ngomsindo kunzima ukuzibuyisa. Ewe bantu kwethu noba ungacela uxolo, kodwa amandla okucela kwakho uxolo ngenxa yomsindo awanakho ukuvala inxeba olivulileyo mhlangamini unomsindo. Mphulaphuli ulumkele umsindo. Abantwana abaninzi namhlanje basezirobhotsini ecaleni kwendlela, bacela isonka bafinyele emlonyeni. Oyise nonina baqhekeza amakhaya ngenxa yamandla omsindo. Ayingomakhaya nje odwa, ewe bantu kwethu kunjalo, ityali ke nazo zilawulwa ngumsindo. Ewe bantu kwethu kunjalo, iqonga likandekhoyo apho khona bekukhwazwa umsindo zayo, namhlanje seyindawo yokugqwakaza umsindo. Mphulaphuli umsindo ulonzakalisile ilizwe, kuyiloo nto sithi kuwe ulumkele
umsindo lumkela owakho umsindo kuba abaninzi namhlanje benzakele ngenxa yokungaqondi amandla omsindo. Mphulaphuli, umsindo ligwirha lakho elikuwe kweyakho inhliziyo, yaye uba unomsindo kushiyeke kancikane okokuba inene mphulaphuli ukuqokelele umsindo, ukubophelele nelitye, ukuphose esizibeni apho khona ungena ukwazi ukubuya khona. Ulumkele umsindo. Ewe bana kwethu kunjalo. Wabheli ewe bana kwethu waya kulala kobandayo nguKhayeni umninawa wakhe umkhuluwa wakhe ngenxa yamandla omsindo, ngoba umsindo uyayicutha ingqondo. Zithi izinto ebekufanele okokuba uyakuzigqiba ngohlobo oluthile, kodwa umsindo wona uqhawule emphulaphuli ukuthathisa indlela emfutshane. Unjalo umsindo. Kuyilonto sithi kuwe lumkela amandla omsindo. Mphulaphuli, cinga kabini nakathathu phambi koba wenze ngomsindo, kuba abanamava ekunhlokothesweni ngumsindo bayakuxelela okokuba asikho isigqibo othe wasithatha usemsindweni eso sigqibo uzidle ngaso. Ewe bana kwethu kunjalo. Sonke isigqibo osithathe usemsindweni eso sigqibo sihlala sikwenza ube nenhloni, uhlale ubona okokuba asigqibo esi ungazidla ngaso. Mphulaphuli, ulumkele umsindo, uqaphele ngamaxesha onke ukhulula umsindo wakho, kuhlala kusenzeka umonakalo ongena kubuphinde ukwazi ukuwunyanga. Mphulaphuli, bakho abantu abadume ngokukwazi ukucela uxolo, kodwa ewe bana kwethu endikutshoyo kokokuba zonke izigqibo ewe bana kwethu abazenza mhlangamini belawulwa ngumsindo, ewe bana kwethu ungayenza into yokucela uxolo, kodwa ingongoma ezinzulu ozidale ngexesha usemsindweni kunzima ukudibeka, sele uzithobile phambi kwabo obanunakalisileyo. Mphulaphuli, ulumkele umsindo. Nangu Esawu esithi, uyabona kwelikhaya iyazimini yokokuba kube khona isijwili kwelikhaya, ngoba irhele lam liza kutyhutyha izibilini zomnina wam. Umhlaba uza kulimunca igazi lakhe ngenxa yomsindo. Mphulaphuli, umsindo uyayigubungela ingqondo. Amandla engqondo ayacutheka xa amandla omsindo efikile emntwini. Ulumkele umsindo. Kungekudala ukubopha inyawo nezandla ukuphose ezikweni lomlilo eliphindaphindeneyo. Akakho ubani nangoku mphulaphuli ozidlayo ngesigqibo awasithatha mhlangamini esemsindweni. Ulumkele umsindo. Mphulaphuli, ulumkele umsindo, ngoba unamaxesha ukunika amandla ukwenze uzive usemandleni, ngalo lonke lo xesha ukulungiselela ukuba udale izilonda nengongoma, amaduma ongena kukwazi ukuwanyanga mhlangamini ukuzimele lo msindo. Ulumkele umsindo. Umsindo mphulaphuli, eyona nto uyenzayo kukukuchutha isidima nokudala ube nentloni, kuba umonakalo oza kuwenza ngumonakalo ongafaniyo nento wena obungathanda abantu bakubone uyiyo. Ulumkele umsindo. Isizwe soMzantsi Afrika sisizwe somsindo esi. Sisibonile mphulaphuli nasepalamente, uyabona okokuba naba bantu bayaxoxa bayathetha, kodwa
phaya phakathi entethweni yabo kuzele amandla umsindo. Ewe kunjalo ngokunjalo nezinto ezithethwayo zimasikizi ngoba zityhalwa ngamandla omsindo. Mphulaphuli, umsindo lona uyawacutha amandla engqondo, akunqabile amathuba.